o jorao tabuk phai sokpaijak Mandai hati o, norok nugwi mankha na ani yang ulkuk phasingo Mandai hatini mangpili. Haste o bono puila corona virus positive khoroksa manjakmani yagulo dalbidal amchaini Tiprasa hati wngthung, Tiprasa amchai wngthung, bahai Tiprasa rok tabuk alert da wngya, serious na dana harna riya mangpili tisana kone yang phainani bagwi. Chwng nailainai tabuk Mandai hati o tabuk phai sokpaijak. Bobo hai khe borok social distance maintain khlai, aborokno nailainai. O jaga o nukha na norok round round khaijak, 1 meter, 1 meter, kintu kebo abono follow khlaiya. Khoroksa takhuk bai kok sanai, oro je round round khaijak, kebo phano norok round o bachajak ya, tangwi norok social distance maintain khaijak ya? Oi ko je borok bangphuru khe bachajago, tini borok kom bagwi khe kiring kori tonglaikha ta. Tamni bagwi line bachai tong norok tabuk? Oi ko bank o hapnani oro line khe ma tonglaikha. Police no nuk gana gini o jaga bo? Police tongnai bwskango tong saka o. Khara sa norok no oro tabuk. Oh, yang phaikhe sabo tong khe. Ang haino hai khoroksa bukhukjwk bai kok sanai. Bumung tei nini kami bo jaga bo? Ani kami Mandai Stadium. Mandai Stadium. Oro tamni bagwi norok bachai tong? Chwng o bank o hapnani hwnwi rega bilok da hap hwnwi naina bagwi chwng bachai tongo. Agi da borok bangkuk na tini da borok bangkuk bahai? Abola ang bo sob somoi phaiya bla, tini se phaio. Nukha na norok mangpili Tiprasa rok tabuk phano serious na hariya je corona virus bwswk jora twi kirima singsa kebo oro 1 meter ni phataro borok tonglaijak ya nukha na gana gana khe achuklaijak, bachalaijak, yang hati rokni mangpili, mangpili tisainano koinai yang ni mangpili bo phunuknani bagwi kebo oro 1 meter ni distance o tongjak ya. Government ni je direction, police proshashan ni je direction, health department ni je direction, Tiprasa rok tak phano serious na hariya, naidi phalnogo bebak no oro round khaijak, round o khoroksa phano bachajak ya. Tangwi norok o 1 meter ni hakchalo tongdi hinmani tongjak ya, bo tangwi abo hai mang. Obo tabuk malik chwngno norok chwng oro bachai tongmani no malik kisa kutul gari, samadi rok phai tongo hinwi chwngno sao. Malik tamo dukan obo norok nukha? Oro wholesale chwngno dukan rw chwng dukan khaio. Malik ni bumung tamo bo? Malik ni bumung go Ashish Kor, go Ashish. Nukha na o jaga o wholesaler mal nanani bagwi mal kwbangma o jaga berajak, kintu social distance maintain khaijak ya. Government ni direction no phalnok rwnai bo bai bo ang kok sanai. Tripura o first positive case manjakmani yagulo bo tabuk phano sikarnai obo hai dukandar rok. আপনি দোকান মালিক, কেন social distance maintain করা? ডিস্টেন্স তো দাদা, এখন তো আমরা কোনো ভিড়াভিড়ি নাই, একদম পুরা ফ্রি আছে, কোনো ভিড়াভিড়ি একদম কম হইতে রাউন্ড করা হচ্ছে, কিন্তু কেউ 1 মিটার, 1 মিটার। সবাই রাউন্ড তো, সবাই রাউন্ডে আইতাছে, গ্যাদারিং আমরা করতে দেই না। কি নাম দোকানের মালিকের? আশিস বৈদ্য। আপনি নিজেই? মেইনটেনেন্স করি তো আমরা, আমরা এখানে গ্যাদারিং নাই তো। ক্যামেরার সামনে যারা ধরা পড়ছে, কেউ 1 মিটারের ইয়েতে নাই। না, অ্যাকচুয়ালি তো সবাইরে আমরা সাইড করে রাখতে চেষ্টা করতেছি, যতটুকু পারতেছি সবাইরে আমরা কইতেছি, "লাইনে আইও, লাইনে আইলে আমরা মাল দেবো।" এভাবেই কইতেছি আর কি সবাইরে। সারাদিনে এভাবেই হচ্ছে? না, সারাদিন এভাবে হয় না তো, আমরা গ্যাদারিং করতে দেই না একদম। কোনো গ্যাদারিং করার আমরা সুযোগই দেই না। দড়ি দিয়া বান দিয়ে এসে একজন একজন করে আমরা দেই। Norok nukha na obo thik Mandai hati o, Mandai hati ni mangpili simi ya, joto amchaini tini chwng mangpili phunuknai je tabuk bo Tiprasa rok serious na hariya. Tripura o already khoroksa manjak kha, kwbangma borok rok manjaknani chance tongo. Udaipur o, Udaipur amchaini 1 kilometer ni bisingo bebakno seal khaijak kha, dogan pat boddo, bithi dogan boddo, phalnok boddo, malkhung boddo, keboni nokni mangkhorya yang nukha na belai khe kirima singsa khoroksa swk positive case o jaga o tongkha khe bebakno solo bainai. Kebo phano oro 1 meter ni bisingo hakchalo kwrwi nukha na juda, belai khe uanama singsa mangpili. Khoroksa borok oro jaga o positive case tongkha khe bebakno soloi thangbainai. Norok nugwi mankha tabuk bo, chwng swkangni simi sanani chaitok kha Tiprasa amchai rogo, Tiprasa hati rogo government ni je direction eba health department ni je direction manijak ya norok nugwi mankha ang khoroksa bai kok sanai. Bank bisingo ang jeswk mansak sanani chaitoknai. আপনি ব্যাংকের কর্মী, হ্যাঁ? এখানে কেউ 1 মিটারের যে social distance maintain করা হচ্ছে না, কেন? হ্যাঁ, ওই যে, ওই তো ঝামেলা করছে তো, ওই তো ওরা আসে না, ওরা আজকে তো পাবলিক কইলো আজকে ভিড় কম, কিন্তু ভিড় কম সত্ত্বেও কেন social distance maintain করা হচ্ছে না? বলছি তো, ওনাকে বলছি, ও সরে না তো, কি করবো আমি? সরেন না? হ্যাঁ, সরে না তো, ওরা সরে না তো, এখনো বসে আছে। বলছি তো, সবাইকে বলছি। বলবেন, এটা মেনটেন করা হচ্ছে না, বলবেন তো? ও, মেনটেন করা হচ্ছে না। করেন তো? হ্যাঁ। কি ব্যাংক এটা? গ্রামীণ ব্যাংক। কোন এলাকা? মান্দাই। Khoroksa police tongo, sir, nwng Kokborok da man? Kokborok da man, কোন থানা থেকে আপনি? আমি মান্দা পিএস থেকে। এখানে social distance maintain করা হচ্ছে না, সরকারের যেটা ডাইরেকশন, হেলথ ডিপার্টমেন্টের যেটা ডাইরেকশন, ডাব্লিউএইচওর যেটা ডাইরেকশন, এখানে ফলো করা হচ্ছে না। আপনি পুলিশ থানার থেকে এসেছেন, কেন ফলো করা হচ্ছে না? আমরা বারবার ওনাকে মাইকিং করে বারবার সচেতন করা হচ্ছে। এরপরে আপনি বসে আছেন বাইরে, বাইরে 1 মিটারের কেউ ডিস্টেন্স ফলো করছেন না, আপনি ভিতরে বসে আছেন কিভাবে? আমি এখানে কি নাম আপনার, কি নাম? সাব ইন্সপেক্টর শ্রীকান্ত গুহ। কোন থানা? মান্দা পিএস। তো এভাবেই সারাদিন চলছে নাকি? এভাবে সারাদিন চলছে না, ওনাদেরকে বারবার আমরা অনুরোধ বাইরে, বাইরে বাজারে কোনোখানে আমরা পুলিশের কোনো একজনও স্টাফ দেখতে পাইনি। বারবার মাঠে দেখুন আপনি, সিআরপি, আমরা সিআরপি ডিটেইল করা হয়েছে অলরেডি, আপনি দেখুন, ভালো করে দেখতে পাবেন, সিআরপি ডিটেইল করা হয়েছে। কি মেসেজ থাকবে 1 মিটারের যে যারা আমরা অলরেডি মেসেজ করছি, আপনি দেখুন এখানে বেশিরভাগই বয়স্ক ভাতার জন্য এসেছে, ওনারা বৃদ্ধ, ওনাদের উপর তো আমরা বল প্রয়োগ করতে পারি না, ওনাদেরকে আমরা বারবার হাত জোড় করে বলছি আপনারা ডিস্টেন্স মেনটেন করুন, এটাই শুধু বলা থাকবে। Norok khwnai mankha na yang bank, Tripura Gramin Bank toi da? Tripura Gramin Bank, chwng bank bisingo habliya. Obo dayitto, responsibility, police proshashon tei o jagao je security guard tongnai bongni responsibility tei public ni bo responsibility. Borok naidi chakra borok asawi phaimani samung ma tangya o jorao bata hapkha hwnkhe bongni account o rang hapkha hwnkhe manwi khwnwi painani hati wngnani. Kintu borokno phwrwngwi borokno bacha rwnani dayitto bank ni je proshashon tei police proshashon ni dayitto tongmani. Phiyaba kebo phano o jagao 1 meter ni je social distance maintenance khaijak nukha na belai khe risk. Tripura already phai sokpaijak positive case. Police bai bo chwng kok salaikha, Mandai thanani officer in charge bai bo kok sanai tangwi follow khlaijakya government ni direction. Yang rogo dogan rogo nukha na bebakno gana gana bachalaijak. Khoroksa solokha hwnkha hwnkhe obo je community spread wngmani, community solomani obo hai khe sololainani chance tongo. Tei bo chwng yang bising rogo thanglaijaknai, bank ni yang twino nukha na bank obo, obo ki bank ni counter da? Tamni counter o jaga bo? Aadhaar bai rwmani. Oroni counter ni borok bin? Counter bachai thangkha. Tangwi bachai thangkha? Tabuk tongo, tabuk tongo. Tabuk tongo, bo rogo tiffin rok khaina thangkha simiya. Sabrum brum da norok bank o phai, bwtwi? Phaio, chwng peraino phaio, ma borok bo tongo thik ase, karon bo borok biringo kisa, omong somongo, sob dino aswk maya, aptwi rok wng ta kio. Sorkar to saka, tei health department saka, 1 meter ni hakchalo bajanani nangnai, bwsak bai bwsak nanglaimani solonai o rogi. Already Tripura o phai sokpaikha. Udaipur rai jagano seal khaijakha, dogan pat, bank bebakno bondo khaijakha, phiyaba Mandai obo hai mangpili norok tangwi tabuk phano government ni direction o heleng khe nawi tong. Karon obo to, karon obo rimar bo borok kom ha, hwnkhe abino bising tongo, borok jamila wngo, omoni bisingo taisa bari hwngo bank o taisa chwng sujug subida ma khamu, hwnkhe oro borok kwbangma tongo, khaisa kwnwi rio, hwnkhe chwng bahai khe chwng oro sujug subida manai, line ma bachanai, line sara to chwng upai kwrwi. Sara hai kha. Omoni bisingo kunu upai kwrwi. Saijaman je corona virus Tripura o phai sokpaijak, abo 1 meter ni phachalo, phata hachalo bachalaina nango. Saimano, sir. Ke norok kebo bachalaiya chwng nukha. Ang satung no tongphai tao phaimani. Chwng masa waisa iko tei hamyani ani logini borok bata manmani. Ang abo thangna phaijak tabuk. Asawi phaikha na nogo mairum kwrwi wngkha na, ajinani kwrwi wngkha na. Bahai khe norok tini asawi phaimani bank o norokni bata rok haban hwnwi. Mai masa yang tong bai kha mairum. Kami biyang? O, theglo phango. Dewan Chokdiri o. Buphuru last o kono batani rang mamani? Ha? Last mamani. Manma balok kha tabuk mana ta. Belai belai khe hambai. Nugwi mankha na tabuk police tei TSR phai sokpaikha, cameraman tei chini staff rok phai sokpaimani yagulo, chwng oro kok samani yagulo se police phai sokpaikha, CRP phai sokpaikha. Phiyaba oboni sai swkang je real mangpili hwnkha hwnkha khe police khoroksa phano kwrwi o jaga o, jaga buthuk khe achuklaijak, social je distance kongmani, o jaga o je round round khaijak tongmani kebo phano follow khaiya. Keboni direction bai, saboni direction bai obo hai khe o jaga o bank o line bacharwi tong. Abo chwng naitugwi tikhlainai norok nugwi mankha na, phalnok rogo bo borok burung burung, yang wholesaler dogano bo borok burung burung, bank o bo borok burung burung. Police oroni local PS haino nasigwi police proshashon mungsa phano khaiya chwng nugwi mankha. O jaga o mangpili tabuk se chwng phaimani yagulo tabuk se follow khlaijago. Government ni direction no, health department ni direction no obo hai khe cheng chegra swnamwi norok nukha na obo hai khe mangpili Mandai hati o belai kirima singcha khoroksa borok malkhung bai phano phai sokpaikha hwnkha hwnkha khe, o jaga o joto para, joto borok rok chini Tiprasa community spread wngnani belai chances norok nugwi mankha na. Chwng kok sanani chaitoknai khoroksa oro adong. Sir, nwng kuno department ni kuno adong da? Ang agriculture ni, Mandai agriculture ni. O jaga o je chwng phai mangpili nuk phaikha, nwng to khoroksa Tiprasa ni sinai nuknai hwnwi ang nono uansogo. Oro social distance maintain khaijakya, buthup buthup dogan pat, wholesaler, bank bisingo tangwi obo hai wngkha na, bobo hai khe nwng message tongnai? Obo to actually oro je security tongo, borokni daityo tong, mane borok nichoi obono jodi khaikha khe ba chamani ta. Security means Mandai PS. Mandai PS ni, o bata khe bo PS ni under to somosto kisu rule tool ja kisu tongmani guide khaijak. Kaje obo bongni no daitto kwlai, okay. Tei kisa chini je borok bo, tei kisa o jinis rokno maintain khai cholikha khai kaham, kaham hwnwi uansuk tongo ta. Bo bahai koimung tongnai je local Mandai PS no? Mandai PS nang obono sanai jahate bo tei kisa distance nongno follow khaiwi, khel khaiwi, jonosadharonno bujogwi, line by line to line maintain khai khai abono kaham wngnai hwnwi ang uansukgo. Nwng khe oroni local da kwlai? Ang local agriculture no staff, ang bank o no ekta beton ni bagwi hwnwi phaimani, tabo obo hai nukha khe ang o yang last o bachana hwnwi uansuk kha thong. Tamo bumung Mandai PS ni officer in charge? Obo le ang bumung le manya aswk se, aswk se. Belai belai khe hambai, dada no nini somoi kaham rwmani bagwi. Norok nugwi mankha na khoroksa amchaini khoroksa sinai nuknai rok bai chwng kok samani. Tabuk chwng phaimani yagulo tei kisa maintain khlaijakha, follow khlaijakha. Phiyaba chini khorangni bisingtwi obono koinani muchungo chwng tabukbo serious naharya hwnkha khe buini ha kotoro, buini hasteo je mangpili nukmani hai, America rogo phano je develop country, Italy rogo phano je develop country, borok phano tabuk belai habudubu chai tongo o corona virus no twi, tabukbo serious naharya. Abo hai mangpili rok Mandai amchai simiya. Chwng obo bo kok sanai je oroni local Mandai PS buini in charge bai tangwi borok tini bo hai khe follow khlaiya, khoroksa phano police staff kwrwi. A mangpili rokno bo chwng norokno phunuknai, norok choyawi nai tongdi chini khorang. O jorao tabuk phai sokpaikha Mandai ni BDO, BDO bai kok sanani chaitoknai. স্যার, আপনার সাথে একটু কথা আছে। আমরা যেটা এসে দেখলাম, এখানে কেউ social distance maintain করছে না। দোকানে দোকানে, কেউ কিন্তু ফলো করছে না, পুলিশ প্রশাসন কেউ ছিল না এখানে। কেন এরকম হলো, আপনি উত্তর দিবেন। আমি এই জন্যই তো নিজে দেখতে এসেছি, কি ব্যাপার, কেমন? কেন এরকম হলো? কি সারাদিন হচ্ছে এটা? না, না, এরকম তো হওয়ার কথা না। আমাদের তো অলরেডি আমরা করে দিয়েছি এটা, রাউন্ড করে দিয়েছি। এদিকেও থাকবে একটা line for mail, একটা line for female, ঠিক আছে? এখানে সিকিউরিটি আছে, সিকিউরিটি অলরেডি পিএসকে বলে দিয়েছি, তারা কন্টিনিউয়াসলি এটা দেখবে এবং social distancing maintain করবে। কেন ফলো ডাইরেকশন দিচ্ছে না পুলিশ প্রশাসন? কেন? ডাইরেকশন তো দিচ্ছে, এখন সবাইকে তো মেনটেন করা ভেরি টাফ না? পাবলিক তো জানাতে হবে, আমরা তো ডেইলি মাইকিং করছি, কিন্তু public is very casual, ঠিক আছে? তারপরে আমরা চেষ্টা করছি, ওকে? কি মেসেজ থাকবে জনসাধারণের? মেসেজ থাকবে জন্য প্রত্যেকেরই স্বাস্থ্য, এটার সম্বন্ধে সচেতন হওয়া দরকার। Corona is a very dreadful disease, হ্যাঁ, এটা যেহেতু ভেরি কন্টাজিয়াস, একদম ছোঁয়াচে এটা। শুধু ব্যাংকে না, এখানে দোকানপাটে, হোলসেলারে কোনোখানেই কিন্তু social distance maintain করা হচ্ছে না। কি বলবেন? চেষ্টা করছি আমাদের তরফ থেকে, কিন্তু পাবলিক যদি নিজের তরফ থেকে স্পন্টেনিয়াস যদি না আসে, জোর করে তো কিছু করা যাবে না। আমরা তারপরেও আমরা চেষ্টা করছি যে অন্ততপক্ষে সিকিউরিটি দিয়ে হলেও প্রাথমিকভাবে আমরা চেষ্টা করছি। যে পাবলিককে আপনাদের মিডিয়ার মাধ্যমে জানানো দরকার যে social distancing is a very important factor to control this COVID-19. কেমন? আপনার নাম এবং নাম? হ্যাঁ? নাম, my name is NS Chakma, BDO Mandai. Norok khnai mankha na, Mandai block ni BDO bo tabuk oro phai sokpaijak media phaimani koktwma manwi, je mangpili bobo srai srai gosika je lukurok maniya hwnwi. O jagao lukurokni simi responsibility ya, police proshashon eba local police ni je staff tongnairok, duty tongnairok kebo phano rules no follow khlailiya. Tabuk kisa kisa twrwk twrwk follow khlaijakha. Tripura o je corona virus ni patient test khlaimani yagulo Udaipur ni khoroksa chakrajwkni bwsago corona virus ni je virus ni positive wngmani yagulo, manjakmani yagulo chwng nugwi mankha hasteo tabuk bo Tiprasarok serious naharya bono Tiprasa simiya. O jaga o dal bidal bank sorkarni thik obo hai khe bank rogo bo office rogo bo maintain khaijakya, hati rogo maintain khlaijakya. Chwng o jaga o kok sanani chaitoknai Mandai PS o thangnai, Mandai PS ni OC bai kok sanai norok chwng nai tongdi chini khorang. Phiya ba Mandai hatini tini je mangpili nugwi phai chwng je belai uanakha. Social distance maintain mani kaisa jaga phan kwrwi round khaijak bank o, hati o, wholesaler dogan rogo. Hwnkhe norok Mandai amchaio sinai nuknai rok tongtwtwi, bobo hai khe obo aswk kirima singcha digi lukurok thangwi tong. Lukurokni thani tang tabuk bo a seriously phaiya, bobo hai khe uansuk nwng, bobo hai message tong? Amo khai chwngbo je parse katilai tonglai, hwnkhe lukurokno sawi bo, lukurok amono kha khaya kho, amo tamo tabuk yongsa kuksa tamo hwnwi sak sakno bo tabuk phano chongya kho. Hwnkhe tabuk tamni sanai nwng jesuk phano sadi chini lukurok bo nangkukma jaga se sokpainani khe tabuk hati o ghonta der ghonta ni bagwi se dogan khulukjago. Ghonta der ghonta ni bagwi se nini bank o khulukjago. Hwnkhe jotono nango hwnwi no khaprum lai phailio. O kisa jorani bisingo bo boda narwk mano, ang boda narwk mano hwnwi borokni bo chaitongmung tongo, hwnkhe ba amo urunglai tonglaikha. Amo khub chaya kok. Amoni bisingo prosason chini Mandai thanani police rok bo je parisak borok chesta khlai tongo. Hwnkhe yagulo je dogan pat tongo, ah jaga bo jototok sombhob borok khlai tong phano tabuk tam khlainai jora kisasa khajakmani bisingtwi jodi bo marakya, bo marakya hwnkhe kha koilainani kirio. Hwnkhe prosason bo ah jaga kisa tamni sanai free hai khe no rwi tonma hai wngjago. Haiphano ang bo prosason koinai. Sudu borokno ya, ano bo jodi omtwi rok jodi mankhai ano bo norok phwrwngdi, chini lukuno phwrwngkhai se chwng rwngnai, chwng rwngkhai se chwng o corona virus hoite chwng kisisa relief manwi mano. Amo bo kunu sure kwrwi, emonki o hati o, o takhukjwk bo phaiwi hati rok khalai thangkha hwnwi kisa buini khugo tei tei khe man bwswk kubui amo ang sachung maya, haiphano ang amo twiwi mar khe kiri tongo. Chini takhuk song, bukhuk song je phalnai, mwkhwtwng phalnai, jekunu dal bidal manwi phalnai rokno, mwkhwtwng phalnai rokno bo ang koinai, norok bo kisisa Mandai hati o phaikai, distance narwgwi no manwi rok phaljajadi. Norok jodi kisisa distance narwgwi phalkhai chini Mandai amchai simi ya. Oroni je takhuk bukhuk jotono thangnai. Wngya khe chwng kebo phano basi maya o corona virus tei chini o sudu chini o Tripura ya, nini India wngthun, Bharat hani phatar wngthun, ni tang chwng khanai tongo America, Italy. Teibo chini se sijak nukjak. Ekbare sijak ni bising sijak borok khopjaknai borok se tabuk thwimani se thwi tongo, thwima se thwi tongo. Amono khna kai bwkha yogo. Chini ani Tiprasa chwng masa se thwina nai tongkha. Kaisa mangpili chini khano belai khe kha kham rwkha. Chwng phaiwi Mandai hatio nugwi mankha je bank o eba bank ni opposite side o wholesaler round round gol khaijak, 1 meter distance khaiwi ah jaga o mark khaijagwi tongo. Kebo phano follow khlaiya tong kosong lukurok. Ah jaga police bo kwrwi, dogano dol dol okolaijak. Hinkhe chwng obo haibo kaisa koktwma, miya je positive manjaknai bwrwi colony amchaio, Mandai amchaio, eba Mandai hati rogo phai thangjak, hinkhe khoroksa swk solojak bwsago tongwi tongkha hinkhe virus. Joto Tiprasa se solonani chances. Phiya ba o jaga o police prosason norokni Mandai PS wngthung, Mandai ni prosason wngthung, kuno phano initiative naharya social distance maintain khainani bagwi. Je maintain khainani bagwi haste hapang ekdom kora basa bai sajak, Biplab Deb khud sajak, phiya ba abono follow khlaijakya. Hinkhe tangwi obo hai khe wngkhana nwng bobo hai khe uansuk? Bishes khai abo sana muchungo je ang thaiching bo khwnakha o khobor no, hinkhe er pore ang aroni chini Mandai ni je OC babu no, Jawaharlal Debbarma no ang nije phone khaikha. Phone khai saka, bishes khai tomo kaisa chini osubida bodo kwlai tongkha. Jara hachwk ni borok rok phainai rok, phaimani pore onek boyosko borok je 60 bosor ni upor borok rok, bwrwichwk wngthung, bura wngthung, borok je aro bachai tongnani je 1 meter, 1 meter hachal khe chwng bachai tongna phano aro satung rok tungmani karonwi onek borok chini bwrwichwk bura rok side o achugwi tongo, buphang tola achugwi tongo, aboni bagwi kisa aro omo hai maintain khaimaya wng tongkha chwng. Hwnkhe aboni bagwi ang nije bo ang chini police Abo hai bo khlai mankha, mo bachanani ah jaga sakolom kwrwi hwnkha khe sorkar tongwi tongo, BDO tongwi tongo, MLA tongwi tongo, bank ni phatar jora tei nuka jora tei ah jaga o polythene swngwi sakolom rwnani lukurokno abo hai rok bo khlai mankha mo. Chwng nugwi mankha Jwraina bazar no alka jaga o tlangjak kha, Dalbidal hati no alka je open place o tlangjak kha. Phiya ba Mandai o hwnkha khe joto PS ni under o no bebak no control wng tongo. Tangwi Mandai amchaio khe tini obo hai khe, belai khe sitra mangpili kasai khe. Abo to bazar ni khetre bo chwng already Mandai ni je PS ni hoite ba BDO ni hoite chwng saklaikha je oro ni je bazar tozar no kaisa o je Goromoni usu ya tlangnani bagwi. Aro bo tlang, already tlang kha bono. Er pore hai phano o je bank ni je maintenance je chwng social maintenance aro tamo wngkha je aro jaga bo khub ekbare chikon. Tai plus khaiwi chini Mandai hai area o bank bo ek beklu se kwnwi tongo. A kwnwi tongmani karon jehetu o Mandai block sara area ni block ni bank account nini, rega ni wngthung, nini boyosko bata ni wngthung, jekunu samajik bata ni joto kichu arono bongni bank account swnamjak. Amoni o bank kom ni karon ni arbo kaisa borok bir wngwi thango. Haiphano ang jehetu chini khorang ni twi je kaisa proshno phaimani ba, aboni bagwi tirpal phan mwswng swngwi ang BDO saheb bai ang nije ta kok sanai, hwnkhe SDM saheb bai kok sawi abo tirpal phano swngwi ba borokno kisa bo hai khe chwng o rungno muk tongnani. Abo ani sago phaimano, jekunu borok sang phaimano, aboni kebo phano chwng tak phano romwi maya ko, samni sago phai. Obo hai bo kaisa option tongo, tabuk bank o tongo song lukurok, bura bwrwisirok phaina nangwi tongo, hwnkhe sorkar to mwkhwtwng nogo nogo rohorwi tongo, mairung nogo nogo rohorwi tongo, hwnkhe bank ni rang no borok bank o phaiyawi bank ni staff correspondent rohorwi kami kami thangnani abo hai uansukmungrok norok jehetu tabuk government ni samungo, government ni je bodolo tongmani ba abo hai rok step naharkha hwnkhe bahai ma tong norok? Na, abo to thik no tongo, tamokhe oboni swkang je chwngbo obo hai no uansuk laikha je bishes khai jaro hachwk hachal tongnai rokno. Bongno ration ni mairung rok thik mote phaiya wng tongkha, malte bongni ration wngkha Mandai, Mandai bazaro. Mandai ni simi bini para o nogo thangnai prai 10 hoite 12 kilometer hachal. Hwnkhe o jaga o tamo khaikha a jaga ni borok rok oboni twi complain khaikha chwng tak sok phaino mairung maya kho, mairung nahna thangkha ba aro borok kwbangma ni bagwi chwng mairung mamaya wng tongkha. Jehetu o social distance ni bagwi, aboni bagwi ang nijeno kok sawi, SDM saheb bai kok sawi, BDO sawi, nini hachwk ni, nini Madhob wngthung, Harbang wngthung, yang Twisa Rangchak wngthung, Nolbagla wngthung, omo hai jaga o mairung tutuni ration dealer bo nijeno tuniwi mairung ni bagwi khe motamoti chwng obo hai khe tunikha. Tar baki jara bini je mas maso jini je nini boyosko bata je samajik bata ni je rang rok mamani sorkar ni hoite abo nichoi borok chanani hati khlainani ba jekunu samung nangma rang puisa aboni bagwi borok phaimani karonwi no kintu o jaga kisa obo hai disturb wng tongkha. Tobo aboni bagwi ang nongno belai belai hambai ma janogo. Abo je ano je proshno khaimani ang nichoi ang tabukno kok sano. Ang step nanai plus ang BDO saheb bai kok sanai, SDM saheb bai kok sanai, ang aboni bagwi ang chesta khlai tongo. Belai belai khe hambai. Srai srai norok khwnai mankha na je problem tongmani Mandai hati o bank ni problem, phalnokni problem. Aborok bwskangni jorao kok rwkha Mandai amchaini khoroksa luku ham samung tangnaino hwnwi hwnsinai. Bini koktwi chwng bwskangni jorarogo nuklainai, saimanlainai, abo bwswk jora twi implement khada khaijak khaijakya. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song chwng o jorao phai sokpaijak thik Mandai PS bwskango. Ani yang ulkuk phasing nugwi mankha na Mandai PS ni signboard. Chwng o jagao Mandai police station ni officer in charge bai kok sana phainani bini statement nana phaimani. Phiyaba bo o jorao thanao kwrwi. Je Suto Babu tongnai bini sei junior officer kintu bono swngmani no bo kok sanani muchungjakliya, kok sanani nailiya, obono twi bo kok social distance je maintain ni swngmungo bo obono saka, borokno sachini sawi bo kok khnaya hwnkhe chwng tamo khainai? Police ni phirokmung abono. Phiyaba hasteo miyani salo khoroksa chakrajwkni bwsago corona ni je test abo positive manmani yagulo tabuk belai risk je Udaipur amchaio bo kwbangma bororokni manjaknani. Aboni bagwino chwng chaitokmani phungni simi no dal bidal Tiprasa amchaio thangwi, Tiprasa hatio thangwi real mangpili tamo norokno phunuknani bagwi. Norok nugwi mankha na Mandai hatini mangpili. Kuno thaio phano social distance maintain khlaijakliya, phalnogo, wholesaler phalnogo, bank o, tei lahar rogo bo ah jagao police ni je direction khoroksa phano kwrwi, police khoroksa phano kwrwi. Aboni swngmungo chwng tini phaimani phiyaba o jorao Boro Babuno manliya, OC no manliya. Aboni bagwi chwng direct phone ni bisingtwi phano bono bo bai bini statement nanani chaitoknai. Norok aboni bagwi choi nai tongdi chini khorang. আরে বাবা রে, দেবদাবাড়ি, ইধার ফাইন তো মেলা লাগবো। Tamoni bagwi kasujakha na? PS Kalyanpur. Mwkhwtwng phal phaimani? PS Kalyan. শোনো, তোমরা এক ইয়েতে কুয়েত থেকে এখানে আইছো, কাগজপত্র ছাড়া কেমনে আনো? কয়, নাই হেলমেট। তোমরা বাঁচনের, মরণের, বাঁচনের ভয় করো না, না? চলছে করোনা ভাইরাস, কি লিগে তোমরা এই কাজ করো? কই কল্যাণপুর পিএস, কই মান্দাই পিএস? এই রাস্তাটা অ্যাক্সিডেন্ট হলে কিতা জবাব দিবা কও?